Sebuah batang pohon berukuran besar tumbang melintang di tengah Jalan Kiai Haji Mansur, Kota Pekalongan, Jawa Tengah. Batang pohon tumbang ini roboh karena tidak kuat menahan hempasan angin kencang. Akibatnya jalan utama di Pantura langsung macet selama 15 menit dan memaksa sebagian kendaraan berputar arah menghindari kemacetan lebih lama. Salah seorang saksi mata Sis Nasri Aziz mengaku bahwa batang pohon yang tumbang sempat menimpa pengendara motor yang melintas. Beruntung musibah tersebut tidak menimbulkan korban jiwa maupun luka. Angin kencang, begitu angin kencang langsung dari atas jatuh, menimpa motor satu orang tuh. Menimpa motor. Nah, Terus? motor Karisma, tapi alhamdulillah orangnya selamat. Tuh, ya gitulah kejadiannya, Anginnya kenceng. kencang banget, langsung Terus? turun hujan ini. Batang pohonnya besar, Pak. Potong pohonnya besar, Melintang sampai seberang. sampai seberang. Sementara itu petugas Damkar Ahmad Sahroni saat di lokasi kejadian pada Senin 26 Desember mengatakan proses evakuasi berlangsung cepat meski peralatan yang digunakan seadanya. Warga setempat yang bergotong royong mempercepat proses evakuasi. Evakuasi pohon tumbang yang berada di Jalan Kamasur ini agar lalu lintas bisa berjalan dengan lancar. Ya, untuk adapun korban tadi satu unit sepeda motor Kenapa itu, Pak? tertimpa pohon posisinya. Tapi nggak luka atau gimana? Kondisinya alhamdulillah aman, nggak luka. Itu pohonnya besar, Pak. Besar, seperti yang bisa lihat di belakang saya ini kondisi pohonnya itu mungkin dari ranting ya. Berarti batang pohon ya, Pak? Iya. Selain di Jalan Kiai Haji Mansur, hujan deras yang disertai angin kencang juga menyebabkan pohon tumbang di beberapa tempat. Berdasarkan laporan dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Kota Pekalongan, pohon tumbang juga terjadi di Jalan Kartini, Tirto, dan Jalan Dr. Wahidin. Dari Pekalongan, Jawa Tengah, Yusuf Fatoni, Kantor Berita Antara, mewartakan.